Primeiru-Ministru akompaña husi Ministru Planeamentu, Investimentu no Estratéjiku, lansa livru ho tema Xanana Sasulu Dame Nian, ne'ebé hakerek husi jornalista Señór Câncio Casimata Ximenes. Serimónia lansamentu ba livru ne'e realiza iha salaun multiuzu GMMB Bora, Dili, tersa-feira, loron 25 fulan Marsu, tinan 2025. Eskritór ka hakerek-na'in ba livru ne'e, Câncio Casimata Ximenes haktuir, livru ne'e ho naran Xanana Sasulu Dame Nian, hodi prezerva istória Xanana nian, tanba nia konsidera figura Xanana mak poema moris, ventura moris, no Xanana mak imajen no poezia moris. Xanana mak sasulu moris ne'ebé lakan ba nafatin, husi jerasaun ba jerasaun, Xanana nia naran sei la mate. Ha'u rezumu badak ida katak Xanana Sasulu Dame Nian deskobre katak Xanana maka poema moris, Xanana maka poezia moris, Xanana maka pintura moris, Xanana maka imajen moris, no Xanana maka sasulu dame nian, ne'ebé lakan, lakan nafatin ba nafatin. Livru boot ida-ne'e, ema dehan ha'u hakerek maka'as liu, lae, jornalista señór barak ida. Mas ha'u hakarak dehan de'it katak ha'u hakarak atu prezerva memória. Avó Xanana dehan hanesan ne'e: País ida la iha memória, ne'e pobre de espíritu. Ne'ebé mós atu prezerva de'it Xanana ninia diskursu, Xanana ninia artigu, no artigu simples sira ne'ebé ha'u hakerek, atu jerasaun foun mai bele lee, no bele hatene katak Xanana iha períodu 2002 to'o 2014, pelumenus Xanana ninia mensajen lubuk ida iha laran. Enkuantu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão apresia no hato'o agradesimentu ba Câncio Casimata ne'ebé iha inisiativa di'ak hodi hakerek ona livru refere. No xefe governu mós rekomenda ba eskritór Câncio atu hakerek mós livru kona-ba kultura rai-laran, inklui kona-ba istória, problema no dezafiu sira Timor-Leste nian iha tempu pasadu. Aleinde ne'e, husu mós ba joven sira labele haree de'it ba Facebook no WhatsApp, maibé tenke brani no dixiplina hodi hakerek livru ruma atu Timor nia naran moris ba nafatin. Mas apresu boot ida ba inisiativa husi Câncio. Ora, porque imi sei mak hakerek ne'ebá. Atu husu de'it, hanesan ha'u ruma. Hodi halo maluk barak, maibé atu buka hakerek. I grupu ida hakarak hakerek kona-ba funu. I depois, kala problema sériu. Não conhece moço. Hodi nune'e, ha'u mai loos tanba ha'u ida. Mas mai hodi apresu ba esforsu ne'ebé Câncio halo, hodi tau iha livru buat ruma ne'ebé nia hakerek. Ne'ebé husu ba imi hotu. Husu ba imi hotu, karik iha tempu, hakerek kona-ba funu, hakerek kona-ba ita-nia kultura, hakerek kona-ba buat sosiál ba. Portantu, elaborasaun ba livru ne'e hahú kedas iha tinan 2017, enkuantu hakerek artigu ne'e dezde tinan 1999 to'o tinan 2002. No livru ne'e rasik iha kapítulu tolu, ho pájina 423, ne'ebé ko'alia kona-ba Xanana nia luta ba rai doben Timor-Leste. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.